Hwnkhe nini puilani jeta logi song khe? Ani puilani bosongko bwsai hinkhe ono bwrwi nakha hinkhe ang nogo phai tongphaikha tei ko ama song bai. Ang puila ono bono sajak, ang kaijajak ani chwrai masa tongo hwnwi ang sajak, tei kunu bono batpar bo saya. Oh. Hinkhe ang sakha ta nwng hamjakhe bo tongdi, hamjakhe bo nwng thang paidi hinwi sakha ta. Hinkhe aboni pore bo horsa tong thangkha ta. Hinkhe ang pore rang riya wngma se. Waisa mwkhango waisa kak khlai rikha juta gana. Khe uri thangkha ta ang ba. Hinkhe uri thangkha hinkhe ba ani bokong thwi phaikha, khwchwi rok phati baikha ta. Tai just phaibai khe sao, ang nono tai buli ani yakung romwi khulumo hinkhe ba. Kun salaya ta, san chini chini tongo ta. Tei waisa nwng bo hamjakma bagwi narwkjak kha ta. Omtwi haino ta. Nwng bahai ma tong ba je bo nono teisa naphinai eba khe naglak? Nini uansukma mote. Nai khe bo naiya tong thung, ani rang no phirogwi rohor thung ta. Bo oro bo bwrwi nao, oro bo thuo, oro bo chao. Abtwi tong khe bole. Abo ani je swkang se ta kaisa bwrwi najak bo, kaijajak si. Agi bo? Agi bo, bo 3 bosor bwrwi nogo kaijagwi tongwijak si. Aboni pore chang bai malaio. Puilano sana muchungo hamjakmao kwbangma lukuno bwkhani borokno bar bar hamjago hwnwi chance jora rwthini mang paithago hwnkhe life nosto khwlaino derari kwlangmani nukjago. Abogwi sana muchungo nini hamjakma borokno tomung hamya chaya hwnwi nwng sawi manwi tongkhe puila jora tongsanino kakna khe kagwi rwui paidi. Amswk sama ulo phano nwng bujiya karwi bar bar chance jora rwuino tongo hwnkhe last phasingo buini nuktwi khwnama kahaino nini kwpalo bo amo hai kwlai mano. Sudu chance jora rina muchung kha hwnkhe hamjakma borok ekbar jora twi chance rwdi, ekbar ni kwbang kunu dino kebono amswk jora bar bar chance ta rwdi. Chwngno tini khoroksa bwrwi belai kheno bwkha dukhu nangjagwi bini story share khaikha, bo 2025 bisi o Biswanath Deora mungwi khoroksa chwla bai Facebook twi sinilai hamjak tongkha. Aphuru bwrwi joto kubui kokno sakha, "Ang le kaijagwi bwsa khoroksa manjak se, tei ani bwsai hinkhe ano yakarwi khibi kwlangkha. A bagwi chwlarokno bisas khaina ang le belaino kiri sio." Bwrwi ati kok sama jora chwla Biswanath Deora sao, "Joto chwla hamya wngya, nini bwsa tongphano kunu wngjakya. Ang le nono se kubui bwkha bai hamjago, nwng bai se thwiyasak tongwi thangnai." Chwla amo hai khe kok kwtwi sama dartwi bwrwi bo bisas khlai bwkha baino hamjagwi tongkha i chwla siklano. Khoroknwi kok se hamjagwi tongma ulo jora salsa chwla Biswanath Debbarma i bwrwini kami nogo thangwi malaikha. Mane hamjak se tonglaio hinkhe ba chwla i bwrwini kami nogo thang tongwi kha amo kahai kok. Aphuru rogo bwrwini kami tongnai lukurok i chwla Biswanath Debbarmano borok hamya chaya hwnwi saimanwi break up wngwi kanglai paidi hwnwi bwrwino onek sasukha, belai kheno bar bar sakha. Haiphano bwrwi bo hamjakma dartwi kakna naibo kagwi se manliya. Jodi chwlano kakna naiphano ayang chwla mwkhang bihiya tisawi direct o bwrwini nok rogo thangwino tongwi thwichai tongwi kha. Aboni dartwi bwrwi bo i chwlano phatsa kakna naibo kagwi manliya puila jora rogo. But amoni ulo phano khoroknwi kaham khe tongma jora bwrwi bini chwla bai sak nangya daily bujagwi rang rok najagwi tongkha. Tei rang mankha hwnkheno bini hamjakma chwla manwi hamya chao nokni samung humung khe mungsabo khlaiya hwnwi sakha o bwrwi. Atwi kokno khwnai norok uansuk tongkhana, o bwrwi amswk se kosto birmano manwi tongo hinkhe puila jorano tangwi kagwi riya ba kagwi thangmaya da, kakheno kaham wngkhamu. Je abotwi uansuknairokni kokbo thikno, jora tongsini bwrwi kagwi thangkhe wngkhano chakhamu kakna nangmani. Phiyaba bwrwi kakna naikheno ayang chwla daily kabwi mapsano amoni dartwino bwrwi khe hamjakma bagwi chwlano onek barno bar bar kapjagwi mapsano wngkha ba map khlai rw rio bwrwi bini o hamjakma chwlano. Atikheno khoroknwi kwcharo walai sulai tongwi kwdwma sani ulo tabuk hinkhe o chwla Biswanath Debbarma phatar hasteo samung khaiya thangwi paikha. Tei jephuru chwla phatar hasteo samung khaiya thangpaio a sal jorani simi kheno chwla Biswanath Debbarma alka bwrwi kwtal bai se hamjagwi kok se mili tongsio. Yang o parani hamjak bwrwino khe care khaliya, number joto jagano block khaiwi kagwino rwbai sukha. Aboni dartwino o bwrwi tini belai kheno dukhu nangjak bini story chwngno share khaikha. Bo khoroksa kaijak khe nukhung khajak, amoni ulo phano tabuk i chwla siklano amswk khe bisas khaiwi bo bai hamjagwi tongma jorao se tabuk amo hai khe chalak khaiwi duka khe kwlango hwnkha ba bo belai kosto birman manwi tongma kahaino bini story no khwnai kwbangma luku kaham hamya uansukwi bujithung hwnwi o story chwngno share khaikha. Tei baksa chwlano kokbo kwcharkha, bwrwi borok khe tamo buini thwngjaknai manwi da, khoroksa bai tongwi thangmaya khe kebono hamjago hwnwi chalak tatal kok ta rwdi. I bwrwi amo hai khe bini khani kwbangma kokno sakha je bini voice record jagao. And paithago chwngle amono sana muchungo, jodi nini hamjakma borok bo nono chalak khaiwi thwngwi tongkha hinkhe tei nwngbo bono kubui hamjakma bagwi bar bar chance rwino tongkha hinkhe o full story no kaham khe khwnai bujidi, amo special nini bagwino. Sudu chance jora rina muchungkha hinkhe ekbar jora tei chance ridi, amoni kwbang kunu dino hamjakma borokno bar bar chance ta ridi. Nwng jeswk borokno hamjagwi chance rwo, paithak phaisingo a borok nono yakarwi kwlangnai. Aphuru nwng hinkhe jeswk phano ha-o gerogwi bini yakung romwi phano kabwi map sanwi tongdi, bo nono kunu dino map khai glak. Tangwi hinmale bo puilani simno already nono chajakya kakna bagwi pre-planning khaino tongmani. Sagra nini tamo bomo hai wngmani a chwla bai? Puila nwng bai khe sini ba, nwng to kaisa family khajak singkhe ba. Puila o hwnkha hinkhe dara ang bo bai Facebook twi se sinilaio do. Amo buphuru? Abo ko 2025 ni ko abo ta December o se mano. Acha, hwnkhe do, sina swkang nwng to family khajak se hwnkhe nini puila ni jeta logi song khe? Ani puila ni bwsai hinkhe ono bwrwi nakha hinkhe ang nogo phai tong phaikha tei ko ama song bai. Oh, hwnkhe norokni chwrai khe to tongsa? Ani chwrai to tongo masa, bwrwi tongo ta. Abo khe nwng bai na nini bwsai bai? Ani puila ni bwsai bai nongo. Mane tabuk chwrai sabono roni noro da na ayang bo? Ang bai boson tongo. Oh, hwnkhe nwng nini je bwsai bai kaijagwi chwrai ma pore o kaklaijak, amo hai kok na? Kaklaimani bwswk balok khana bo bai khe? Ang 2014 o kaijakmani, tabuk ani chwrai se 11 bosor wngwi tongkha, hinkhe pura 12 bosor karwi wngwi tongkha ta. Kaklaimani? Acha, bo chwrai tong phuru no, pregnant phuru no kak kwlangkha ta. Nini bwsai nono yakar kwlangkha ta? Mane tei masa bwrwi ni bagwi? Ta kaisa bwrwi ni ko kubului tongo amtwi haino wngkha ta. Hinkhe puila ni bwsai bo haino manwi hamya rok nao ta. Aphuru bo ko drugs rok chao hinwi ang yakarwi rwkha ta. Hwnkhe amo hai khe kaklaino nwng hinkhe chwraino twi tabuk je nini parani ama song phai tongphai khe ta na? Ama song bai tongo. Hwnkhe abo hai khe tongphai bisingo 2025 o hwnkhe tamo wngkha aphuru simi khe? Wngkha o chwla bai malaikha ta. Bumung tamo swngkha mo? Bini bumung hwnkha hwnkhe Biswanath Debbarma. Oh. Hwnkhe Facebook twi sinilaikha Biswanath Debbarma bai. Yagulo tamo wnglaikha la? Mane bahai khe bwskang malainani kok malaikha, salaikha. Bo malainani khobor salaikha, hinkhe malailaikha. Hamjagwi no? Hamjago hinwi malailaikha ta. A malai phuru hwnkhe bo saidi mansa je nwng to family khajak nini chwrai tongo rok hinwi na, eba nono sikla da hinwi to. Ang puila o no bono sajak, ang kaijajak ani chwrai masa tongo na, ang sajak ta kunu bono batpar bo saya. Oh. Hinkhe ang sakha ta nwng hamjakhe bo tongdi, hamjakhe bo nwng thang paidi hinwi sakha ta. Hinkhe aboni pore bo horsa tong thangkha ta. Nini oro phai tong thangkha na? Horsa tong thangkha. Hinkhe horsa tong thangma pore bo nogo thangkha ta. Hinkhe nogo thangwi nai ang kisa jana jini mankha ta, bo bai kok rok ta sadi hinwi se barang borok mana khaikha ta. Oh, abo khe tang khe? Abo bo kisa borok subida chaya hinwi khwnao tang. Borok subida chaya mane mamtwi abo buji manya. Borok subida chaya karon ni ko agi drugs rok nao hai ta. Oh. Ya hai mano kak di hinwi sao ta ano. Hwnkhe nini para borok kak di sam pore khe nwng tamo decide khaikha am pore? Hinkhe ang bini number block khai tongkha. Hinkhe khai tongmani pore bo buini phone rok bai ano call khaio ta. Hinkhe khaikha hinkhe bo ano sao, ang naiya le nono sabo sa amtwi rok sao ta. Hinkhe chini para borok bono sini tong bwle. Sini tongkha hinkhe ano teibo ano sanai kwbangma no tongkha bini ubo twi sao hinkhe ang hapheno ang manwi tongo ta. Agi je wngkha tabuk kaham khe tongdi hinwi ang bono phwrwngo ta. Hinkhe to bo tomon tomon, tomon tomon tong tongo. Hinkhe hema. Mana tomon to mane hamya chao? Mane hamya nao. Hingkha do, yagulo tamo kha, bo tamo haima se wng tongo khe. Eko haikhe no bosor kaisa haikhe ta haikhe mang kati tongkha ta. Hingkhe nwng khe bini oro thangkha? A nogo mang tong ta bo. Hingkhe amo nwng bini oro thangkha? Ang bini nogo thangjakya. Hingkhe bini nokni takhuk bukhuk buma bupha saide man? Bini takhuk bukhuk saimano to, saimano sini bara hinwi saimano ta. Mane nwng bai hinwi saide man? Ang bai hinwi saimano hinkhe bini moi masa tongo do. Ha? Bini moi hinkhe ano bai nungo ta agi sini laijak ba. Hinkhe bini moi hinkhe ani nogo no hinwi saimano. Hinkhe saimano phano bini moi se sata ri rohordi, nok rogo ri rohordi rok hinwi saka hinkhe bo thangya rok. Haino berai phano tongnai thangwi tangkhe phaipi romti rok ta thango phaio khe tong ta. Hinkhe ang tong saka, ang to kaijak. Nwng to kaisa sikla si khe rwba. Hinkhe nwng nogo thang pai sidi ang bono saka ta. Kaisa kaisa to go hamjak hwnwi to twi tongna dorkar nangya bwle he diba? Tamno hai diba? Ang bo para rogo hwnjaknai. Sikla chwla no se twi tongo rok hinwi hwnjaknai sini amo chwng tei phwrwngkha no. Ri hori hinwi nai. Hinkhe amoni pore hinkhe sini para o ani kaki tongo ta. Bo bai swprak rohorjak. Thapra phunui de bwsang di rohorjak hinkhe bo thang paikha hinkhe aboni pore hinkhe 15 din no tongkhe na bo nogo. Hinkhe bini phone bo kwrwi bwla. Hinkhe ano buini phone bai call khaio. Ang tei amtwi tongmung tongnai ang tamo nang bai tong sinai nang bai kaijak sinai rok hinwi sao ta. Hinkhe aboni pore hinkhe ang ama song saya khe sithoka ta bono taisa. Mane taisa nwng bini kokno bisas khaijak kota? Hwnkhe amo hai khe sawi nwng nogo joto sawi buji rwbaikha. Buji rwma pore nwng bai no nukhung khana hai bo teisa phaiphikha. Amtwi ta. Hwnkhe yagulo khe? Eko yagulo ang bono saka, hwnkhe samung rok bo tangdi rok hinwi hwnkhe bo samung rok tangya ta bo. Hani guri bo chao amtwi hai khe mang tongo. Hwnkhe tamoni sanai ang khe phwrwngo tamtwi rok tangdi, samung rok kisa misa tangdi. Ang bo kwrwi borok hai diba. Ang bo bwsai bwsa kwrwi tangwi se chai tongma ba hinwi ang bono phwrwngo ta. Bo bai kaham sajak di, agi jang mani wngkha amtwi rok hinwi sakha ang khe bono. Hwnkhe bo khe kunu samung khaiya? Haino samung khaiya, haino guri tongo bo. Haino guri bo chao, guri bo chao hai khe tang tongo. Chuwak rok khe nwng nini rok phai phuru rogo? Ang bujiya. Chuwak rok khe nwngwi nono buda bo? Chuwak rok khe nwngwi to buya, amtwi rok le buma le ang o Durga Puja phuru simi rang maya hinwi aphuru simi swprakjakha. Mane bo nono rang sanwi nwng rang ri maliya khe bujakha ta? Aphuru simi bujakha. O rang khe tamo bagwi san? Ri paina bagwi? O rang ri painani bagwi abo bo ano 100 taka no rang sano. 100 taka rang ridi hinwi hwnkhe ang bono ri rwkha. Hinkhe rang 100 taka ang bono hwnkha, nwng o tongmung tongmung tongnai se manwi hamya nang nai se hinwi ang bono rang rwliya ta. Hinkhe oro khe nai ang dolo bai se gurui phai nwng yar song bai hinwi sao hinkhe da kong hinwi ri rohorkha. 100 ri rohorkha? Hinkhe aboni pore thangkha. Thangkha khe bo sao ang tini phaliya hinwi sao ta bo ano ang nogo thangsinai phaliya hinwi sao. Para gana se hinkhe bo thango laisi tong ta. Hinkhe laisi tongkha tongkha ang bono tamo hwnkha. Da kong jeng mani kha nogo thangsidi. Khe bini nokni borokno sao. Ang bono swpragwi nai khwse khase phatiri, khwse khase phatwi thangkha ani bukung bakan thwi phaikha. Hinkhe tei din wngkha hinkhe ang ani para bisor wngta. Mane bujiya kho mane tamo swprak mane bo to nogo thango saka tamo. Bo adino swpragwi nai rang twlang thangkha 100 taka. O nwng puila rang 100 taka rohor hinwi saphuru? Puila o riya hinwi ne se ano jolijagwi nogo dogan bising para kaisa dogan tongo, dogano phai phikha. Hinkhe aboni pore tei waisa thangkha ano naitugwi ne thangkha ta ani pisoro. Hinkhe naitugwi thangkha hinkhe ang bono ano hwno rang rwdi hinwi sao. Nono tamni rang rwdi, rang kwrwi, ang to khoksa bo rang kwrwi hinwi sakha ta, samung ma tang hinkhe bo rang kwrwi no bwle. Hinkhe ang pore rang riya wngma se. Waisa mwkhango waisa kak khlai di rwkha juta gana. Khe uri thangkha tang ba. Khe uri thangkha hinkhe ba ani bukung thwi phaikha, khwchwi rok phati baikha ta. Khe haikhe buya kaisa nwng aphuru rang kari ma hokoro teisa. Hinkhe nogo thang paikha bo. Buya koi kwlangwi nogo thang paikha. Hinkhe nogo thangmani se. Tei din wngmale phai se tong phai bo. Ang tei nini bathroom mora bara kaiya. Tei nini nogo phaiya rok hinwi thang paikha. Aro sokoi se tong phai bo teisa. Hinkhe teisa phaiphuru tamo sapaijak kha? Teisa phaiphuru tamo sao. Ang nono tei buliya hinwi ani yakung romwi khulumo hinkhe ba. Kun saliya ta, san chini chini tongo ta. Tei waisa nwng bo hamjakma bagwi narwkjak kha ta? Omtwi haino ta. Hinkhe do abo haikhe tei milijak kha, hamlaijak kha, kaulo khe? Haikhe mang tongkha, aphuru khe walailiya bo nogo kaham khe tongkha. Amtwi khe ma bwswk rok baluk khna, jehetu norok 2025 hinwi khe tongo kha ba, malai mane koi mas rok kaham khe tongkha na? Walai suklai khai. Kaham khe bosor kaisa no kai tongno ko. Mas kaisa rok hai to walaima hai kaklaima hai tongkha ta. Abono khe tabuk je nwng bo bai tongmani bisingo walaio hamlaio, walaio hamlaio khe mang tongkha hai diba? Yamtino ta. Hinkhe bo bujiya phano, dara bo bujiya phano ang buji ma tongo ta. Bujikha bo to. Amne hinkhe bosor kaisa no kaham khe no tong ko, 3 mas haino phese phisi, phese phisi wng tongo ta. Abono swngo. Acha, nini chwla bo maso bairo thangba, 2025 o thang? 2025 o wngkha, 25 o thango, November o thango. Hwnkhe nini chwla 2025 o se November ni, November maso bairo thangkha, hwnkhe nini nogo puila phaimani khe bo maso phaikha na mwnai? Puila phaimani? Aphuru hwnkhe ko tamni sanai December o, December ni 4 tarikh o kok salai 5, 6 tarikh o hwnkhe ani nogo phaikha ta. January ni? 2025 ni New Year January phuru kheno nini nogo phaikha ta na? Hwnkhe kom se kom nwng bai bosor kaisa amo hai katatwi no? Bosor kaisa no. Tonglangkha. O 2026 ni mane 25 last hwnkhe nini chwla bairo phai paikha, thang paikha ta? Thang paikha. Acha, hwnkhe bairo thangmani pore. Thangwi pai bo, ani nokni simi thang phano kaham khaino kok salai tonglaio chwng, kaham hamya kok salai tonglai ta. Kunu problem kwrwi ta na? Kunu problem kwrwi ko, rang rok sankha hinkhe rang rok de rohoro hinkhe bo ano sao. Nokni thangphuru bo rang kwrwi hinkhe ba ang bo khoksa phano rang rohormaya hinkhe nwng rang kwrwi khe ano sahordi hinkhe bo rang rok sahoro ta, ano rang damani porman tongo, jotono tongo ta. Hwnkhe tabuk je nini chwla baira thangmani hwnkha khe boro thang tongkha? Bangalore, Hyderabad, bo jaga? Hyderabad o thang tongo. Hwnkhe December o thangmani tabuk to kwtal siko. December o kotorwi sako mwnai ne? Nini chwla baira thangmani December ni bo mas, mane koi tarikh sako mwnai? November ni. Oh, November. 14 tarikh o thang. Acha, acha. 14 tarikh o borok train kao ta. 13 tarikh o hwnkhe borok thoka toro hosa. Hwnkhe mas kaisa kai tongo ta na? Eko 2 mas hai no kakha ta. Hwnkhe tabuk problem tamo? Je nini chwla baira thang bisingo ta problem bo mai wngkha? Problem to tabuk tamo sanai. Mane bo hai wnglaikha norok ni kwcharo? Kini kwcharo to tamo bo bwrwi bai kok sao hwnkhe ba ano aswk kam nang thaya ta. Amo khe bo ma phone simi ama hai khana. Jolijago. Ha? Amo khe bo phuru ni simi ama hai khana je nini chwla November o bairo thang khe ba? O January ni simi de change wng, eba December ni simi de change wngkha, thangani change wngkha? December ni simi no change wng tongkha bo. Oh, gabra alka bwrwi ma kha khe nono care khailiya, kok saliya ta nwng bai. Ko bo kam nang phuru simi bwrwi phone bai call khai ano rang sa rong khe ang bo bwkha tongmaya rang rok dai rohorjago ta. Bwswk rok chalok na manai khe bono rang? Ang bono chalokya, bono dara 5000 rok le chalokjak khana. Mane bini apon bipod o par khaima ta na? Hwnkhe Hwnkhe bono khe ang sata, nwng hamjak khe ba hamjakya. Ani rang no phano phirogwi rohordi hinwi ang bo, kwrwi bo rang bo, bono kosto khe rohor bwle hai diba? Bo ta hina phuru? Hwnkhe bo khe sao, rohornani beton mankhe rohornani, amtwi rok sao ta. Hwnkhe tabuk bo rohorya bo ta? Pata kwrwi, number bo block khe tonjak, ang buini call bai, ang buini number call khai khe tondi, nono ang siniya rok hinwi sao hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk khe nono khe pura ekdom yakar sugwi eba kakma hai khe tonwi rwkha ta, number se block khe tonwi rwkha hai diba? Oh. Amtwi no ta. Hamjak khe ba hamjakya hinwi sai ridi hai diba, nwng ano hamjago nini ani thani rang chai tongwi ta kaisa bwrwi bai choli tongwi tongya bwle hai diba? Abo to haino. Hwnkhe nwng kaisa khe kaisa bai tongdi ta, nwng yang ang bai khe kaham khe kok sai tongnai ta kaisa bwrwi bai hwnkhe choli tongo hwnkhe. Hwnkhe ang khe le kwrwi borok ang bono samung tangwi to rang rohor bwle. Bobo nugwi tongo. Ang khe amtwi rok buji nangmani ta. Nwng samung tangna tang khe bo kaham khe samung tangnai khe phaidi. Kok sakha hwnkhe bo sak nai khe kutugo. Hwnkhe tabuk jede nini uansuk mote hwnkhe bo to nono number joto jase block khaijak bo kok se norok ma sai dokha hwnkhe. Nwng bahai ma tong ba je bo nono teisa naphinai eba khe naglak. Nini uansuk mote. Nai khe bo naiya tong thung ani rang no phirogwi rohor thung ta. Bo oro bo bwrwi nao, oro bo thuo, oro bo chao. Abtwi tong khe bwle. Abo ani je swkang se ta kaisa bwrwi najak bo, kaijajak si. Agi bo? Agi bo bo 3 bosor bwrwi nogo kaijagwi tongwijak si. Aboni pore chang bai malaio. A bwrwi no bo hai kheno. Ha? Abono hai tang kakha? Abo wngkha hinkhe bo ayang bo omtwi hai tongmung sitra tongo hwnwi no kaklai phailaio. A bwrwi bono yakar kha ta? Akwi phaikha ta. Hinkhe ang khe sao do, ang kaisa bwrwi ya bwle, bwrwi to kwbangma no tongo he de ba. Hinkhe nwng oro bo tongwi, oro bo chaya kwrwi no bono hamjakmani, haikhe tongya bwle, ang to thikno ang kaijak gosi tongo. Ang to sikla hinwi sailo bono. Hinkhe kaisa kaisa hai ta khaidi hai ta hinkhe. Tang bwrwi rok khe bo bai khai khaijaknai borok dang si. Kok to abono. Keboni kebo abo hai khe to thwngwi yakarma chaya. Hamjai khe to hamjai direct sawi no kagwi rimano he da. Ni chabo ya abono ta, nwng bosoro bo bai masa tongano, bo bai bosor kaisa tongano, bo bai bosor kaisa tongo, amtwi to wngya bwle, ani bo kaisa guardian tongo. Tamo bui ano swngmano, tamoni chwla biyang thangkha jani sakha hinkhe ang. Para to ano saimano bwle chwla najaknai, kaijak phano chwla to naijaknai saimano bwle he de ba. Hinkhe para borok to hwnai, ma, chwla bai se tongwi maya ko, chwla se kak kwlwng thangkha, chwla bai, chwla no se kagwi rikha norom, ang no hwnjaknai bwle, ang no dus berjaknai bwle. Bo kagwi thangmalai kebo saimaya bwle. Ang to bono kakna bagwi de, ang to bono twi akwi tongbo. Abo khe de haino. Tabuk je nini kaisa kaisa hai ta khaidi hai ta. Ang sama hano bwrwi borok joto bwrwi borok. Ang je ani mokol bai tongo ang bono bosor kaisa tongmani nukmani. Bini je kok khwnamani oro bo bwrwi nai oro bo thwi 3 bosor tong phai pho oro bo tongwi chai phai pho oro bo hai pho hwnwi amtwi mang se khwnai tongo. Hapheno ang doiso soi tongo. Ek din le kaham wngano hwnwi uansuk tongo ta ang khe. Abo nwng bo mane je khwnakha manwi ba bono puila bono siniwi yakar kha bo kaham wngkha mo. Yakana hwnwi ang nogo pono tongya buini para pono uri tongkha. A nogo ang kwrwi phano se. Eko ama masa tongo, ani chwrai masa tongo. Eko songjak kumun mankha hwnkhe chawi thuo. Hwnkhe ama song ano buini phone bai call khai hokho, khai hokha bwle nini nwsarok ba amchwrok hinwi sao tano. Yang nogo hwnkhe nini nogo sab sab tong, nwng khoroksa tong, nini chwrai khoroksa tongo, tei sab tong? Chwng khoroktham tongo, ani ama. Tei kebo, nini babu hindi tei nini kaka, ani babu kwrwi, ani babu hinkhe to kwrwi tong phano ani babu takisa jaga thang paijak, oino songchar khaijak ta. Tamni khogwi sanai. Gosong simi no ma tongjago ta, haino tangnai chalai ma tong. Abo to tabuk yakar thanai borok to narwk manya he diba? Oh, kaisa borok hamjaknai to narwk maya do. Ani kaisa problem khe hinkhe ano bwkha kosto ta ridi ang khe ma hwno. Yang ang bai bo kaham khe tongna muchungjak, bo bai kaham khe tongna muchungjak, hai khe tongya bwle. Nwng ano ek kothai sadi nwng bai ang kunu kwrwi kha, nwng kagwi thangsi oino chwla nasidi, he diba? Abo tei se khwna tongo. Jani jani lama tongna phano ta na? Aw, ya phano ta. Hinkhe ang bo bono tini tension tongkhe ang bo chai nwng mai ang bole. Kok khe obo ta. Tabuk nwng je saima mote bo baireo thangwi, Bangalore thangwi, koijon rok bai cholijak khana baireo wngkha khe? Eko bwrwi, ko tamo sanai bwrwi bai kok salaio bo. A bwrwi bai kok sama bo ang bini Instagram thungo do. E bwrwi bai kok salai bwrwi bo 13 14 bosor ni chwrai si. Abo bo puila bwrwi namani a digini bwrwi no. Hwnkhe hai. A bwrwi no se hamjago hwnwi ne kok rok salai ya kwi tong sio. Hwnkhe ba nwng ang bai se choli tong hwnkhe ta kaisa bwrwi no tamni nosto khai twi se nwng hamjago no. Abo da tarmai bo khe yang bo chanani ma haino wngkha ta hai diba? Yang bo tongwi chanani, ayang bo tongwi chanani. Yang bagwi nang khe opoman rwna muchungo. Kaisa kaisa hai khe ta khai nwng salsa khai khe hwnkhe bo nwng kaijak bai bo tongnai hwnkhe bo bai tongnai bo bai chanai hai khe tongya bile. Nwng masa khe masa bai nwng salsa khainai khe bo nwng sikla bwrwi nani khe bo nadi he diba? Ang to nono romwi toniya, a nogo ang ma tongnai ma tongnai ba ang bono kok bo saya. Nwng kana khe kagwi thangdi hinwi sao ang bono. Bo se kaikya pha phai bile a nogo. Hwnkhe nwng a kok bini nokni borok buma sono bupha sono khe? Sajak ang bini guardian bai kok ma sai phano bini mwnai sono sajak. Bini nokni mwnai mwnai sono masa tongo. Bini moi no bo sajak ang. Hwnkhe bini mwnai song, bini moi song tam hin? Bini moi song hwno, dagi rohor di rok hwnwi hwno. Hwnkhe bini bo khe sao, bini nong bo ang thang ya le, bwrwi nogo thang ya le, ang ani dolong nogo masa, ale ani nogo masa hopong sapong thuo, chao thuo, chao omtwi mangwi tong. Bo khe bastal ma sawi tong. Nwng a saphuru bini moi song hwnkhe ba nono oro phai rok nai phiya da? Phai nai phiya, para simi tongo. Bini moi ani bahana jini kalba si phai thangjak. Haino kok bai simi dagi rok hinwi sai tong ta? Kok bai simi dagi rok hwnkhe ang bui khai no lang rok hwnma le bile he diba. Phaina phaidi to nong borok no ang twi tongya ang bo sajak no bile. Oda oro dol bo ta naituk di ang twi buini bejalo thana muchungya hinwi ang saka bono. Hwnkhe to se bo tong tongo. Bini nong borok phone khai swngkha hwnkhe ang dolni nogo si hai omtwi hai jaga si sao. Aila nogo ma si. Abono, tar mane bini family bo puila ni simi nang mankha. Bini family bono na naiba, sakhe sano bini family bono no se naiya. Tamni bagwi abo khe? Bo amtwi hai bebohar kam khaio hinwi naiya ta. Yakarwi rijak ta? Hwnwi no jolijagwi naiya. Yakarwi rijak ta na? Yakarwi rijak. Abono. Nini jete problem to bujikha, nwng a chwla bai tamsa chwla mung tamsa kamo? Biswanath Debbarma. Biswanath Debbarma. Jeta nwng bo bai choli amo hai wngmani to bujikha. Nwng to family khajak se ba. Waisa waini amtwi hai ma wngwi tongo. Yakarwi khe bo yakarwi thani ta ano. Ang tei kisa saichung chinta khai tongo. Abono. Bono twi bokhorok tension wngwi nai chai nang maya wngwi tongo. Nwng bo to jeta nini uansukma khe to kaisa puila se songsar khamani ba amo bai thangkha ba, tabuk second phano kaham khe tongna hinwi uansukmani wngkha na, he diba? Aw, aw, abo, abtwi ta. Hwnkhe tabuk second phano kaham khe tongsini hinwi tongmani bo, o second bo amtwi amtwi se wng thangjak hwnkhe ba. Bono je sanmani ang ri tongo, rang sankhe rang ri tongo, tini aswk nangwi tongkha, bono ang samung tangwi chanai borok, jeta phano ang hajira tangwi phano bono rang 100 phano rwo, 200 phano rwo. Ri kwrwi khe ri pai rwo. Tamo ya tongkha hwnwi bono. Abono. Uansukna nang bwle boba. Nwng jodi tabuk nini jagao tei kebo bwrwi ama hai ta kaisa tabuk je family khajak, family bai thangkha, teisa nukhung khana rok hwnwi chongwi tongkha, nwng borok kunu last message kok kwcharnani ama hai mura muchung. Muchungma to muchungo. Mane nwng je tabuk, nwng to ang samano nwng je kaisa ekbar nukhung kha kani nukhung bai thangkha he diba? Nwng second tei waisa je borok bisas khaino nukhung khajak ka bwle he de nukhung khana thangjak ta. Amse nwng oro ama hai khe yakar kwlang khe nwng oro nini bo chikon sa mistake chaya bo to tongna oro he da. Khe nwng mane je tabuk nini hai jaga kwlai tongnai je bwrwi rokno ta. Nwng kunu kok kwcharna muchung borokno nini bwkhani kokrok je nwng wngma hai rok. Eba ama hai chwlano bo nwng kunu kok kwcharna muchung je kwbangma bwrwi bai tongo, cha bono bo tongo, bono yakaro tei masoi tongo, yakaro ama hai wng tongnai rokno. Jengko amtwi ang bwrwi rokno ma sanai, tamo sanai, je sini tongnai rok bo sini tong thung he da. Jekunu ang samde hai khaijak, borok bo amtwi hai ta khaijak tong ta. Mane khai jesana phano nogo tisana swkang bini kaham khe saimanwi. Hwnkhe bini tongmung chamungno cherwi nai da thung ta he da. Hwnkhe tei kisa nwng bo sakha je bono je hamjagwi tongnai rok ta. Abo khe tei khe nwng sakha je parani borok bini tongmung chaya hinwi saui nwng bono kakna bagwi number block khe tongkha bo tei para rok bo haino buini para kharwi tongkha bo he da. Hwnkhe a jora bono no rwtharwi phaio, map rok san phaio, bui kwlang pore tei map sano nwng bono hamjagwi narwgo, o kok se diba? Nini mote khe nwng borokno belai bar bar map khaimani kaham da wngjak? Bini tongmung hamya saimama pore ta? Bini tongmung hamya saimama pore nwng bono map khaimani kaham da wngjak eba hamya? Nwng buino tamo sana muchung je ama hing tongnai rokno? Mane borok bo map khaimani sano. Bujiya. Tabuk kok abo hai do. Je chwla to nwng bai onek tongkha, nono bukha, hwnkhe nwng bo bai kakna bai kwbangma try khaikha. A jora chwla nono map sanwi pha phaio, hwnkhe nwng hamjakma bagwi map khaima rwo. Nwng haino kwbangma bwrwi bo tongna, chwla rok bai khe hamjagwi, bui togwi hamya khaijagwi ulo hwnkhe map sa sanwi tongo, he da? Hwnkhe nwng omo hai borokno nini je map khaimani, nwng je mistake wngmani kunu kok kwcharna muchung, borokno nwng sana muchung je bui map sankha khe map khaina nango hwnwi je sana muchung, eba khe map san phano map ta khaidi, omo hai hamya borokno hwnwi je sana muchung. Hamya borok rokno borok map san, map khaikha hwnkhe map sankhe borok map rwna muchungnaisa, bini tongmung chamung se si tongo hwnkhe. Abono to nwng to jehetu o mistake khai paikha bwle he diba? Nwng amse bui togwi kwlangjak phano se nwng hamjagwi nono map sanwi kheno map khe rwo. Tei nwng bo tongmung hamya tongo saima phano se map sankhe map khe rwo. Family bai hinjak phano se nwng tei bono hai bar bar map khe rwo khe. Abono next time nogo amtwi hai rok ta wngthung hai ta. Hwnkhe chwla rokno khe nwng kunu kunu muchung je amo hai tongmung hamya tongnai rokno khe baksa joto chwla ya, baksa chwla to amo hai tong bwle he diba? Chwla rokno bangma koyo. Bo chwng phano ta kaisa borok amtwi ta wngthung hai ta. Mane keboni bwkha bai ta thwngdi. Kemno bwkhano ta thwng thung, kaisa kaisa bwkha ta swbai thung ta. Karon khoroksa se thwngwi tongo tei khoroksa to bwkha rwi hamjak tong bwlwi na. Abono keboni bwkhano ta swbai di a kok to abo se hai diba. Oh.